se a Limon, Limur y a Sabenia a Kion. Saat Kristian. Ympäri koella isä kohan. Entä Hore? Entä Hore? No se! Entä Hore? Entä Hore? Jos on vähän tommoista. Hästi, Kristjan! Tataamine kolm valmis sõna, Piirikivi Andris ja Kolossov Kristo. Tataamine kolm saavutas võidu Pahman Kristjan. Tataamine kolm võise Võitsi,